Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam diselapkeun dina kutang. Anu ngajawab salam mudah-mudahan sing kabayar hutang. Amin. Kaciri nu boga hutang nama gede aminah. Daun salam pakai mungkus comro di dahar jeung gogodoh. Anu ngajawab salam anu masih jomblo sing geura menang jodoh. Kaciri nu teu laku mah amin ge pangbedasna. Daun salam dina kalapa dibawa ka Dumang Dudung. Ibu-ibu nu ngajawab salam mudah-mudahan salakina henteu nyandung. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terdengar menggelegar, ibu-ibu warimah yakin boga kasieun. Betul gak? Betul. Pamuda jeung pamudi ge rada kadenge dona geus arateul kabeh berat kahandap ieu budak dia. Cuman yang perlu diketahui dalam hal ini, bahasa salam bukan hanya sekedar kata basa-basi. Bahasa salam bukan hanya sekedar penghias kata. Selebihnya daripada itu, bahasa salam adalah merupakan daripada mata rantai cabang-cabang keimanan yang jumlahnya bid'un wa sab'una su'batan, sebagaimana tertulis dan termaktub dalam kitab komik Tugyan bahwa cabang iman itu 77 diantaranya salam. Bahkan lafaz assalam ini termasuk daripada salah satu asma-asma Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un ila akhiril ayat. Dengan asma Allah alladzi la yadurru, yang tidak ada satupun memberikan madarat, memberikan bahaya di langit maupun yang ada di bumi, bila mana kita disertai dengan asma-asma Allah. Makana asma Allah sok ditempelkeun di imah tabarruk pakai wapak ku santri jeung ku ustad jeung kiai. Betul apa betul? Betul apa betul? Alhamdulillahilladzi khassana bil bayan wa ja'alana minal faizina bidurin ni'am. Wassalatu wassalamu ala waladi adnan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dawil ilmi wal irfan, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin tabarrukan bi dzikrih li'anna dzatal Qur'an yunawwaru bi nurillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syafaati yaumal qiyamati haqqun wa man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Wa qala fi hadisin ukhra, hayati khairul lakum wa wafati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum fama ra'aitu min khairin hamidtullaha lahu wa ma ra'aitu min syarrin istaghfartu lahu. Wa qala fi hadisin ukhra, man warraha mu'minan faka'annama ahyahu wa man qara'a tarikhahu faka'annama zarahu faqad istawjaba lahu ridwanullah. Wa qala al ulama fi kitabi tarqibil mustaqim anna Abdul Muttalib qala hina wulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahilladzi a'tani hadzal
لما زائد البرهان الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام زائد البرهان صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله rabbil. Lamun teu kadenge ieu sawara kula bisik ngegerawang protesna ulah ka kula ka tukang sound system. Hadratul Mukarram wal Mu'azzam yang saya hormati, para alimil ulama, para kiai, para asatid, wabil khusus kasepuhan setempat, kiai-kiai, tamu undangan, guru-guru kita semua yang masing-masing sudah mendapatkan amanah dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kita Allah selalu dan selalu menambahkan kemuliaannya. Amin. Amin. Sia ngadoakeun kiai hese-hese teuing pangrasa aing. Oga aing balik deui ah. Mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kita Allah nambah kemuliaannya. Amin. Atulah bari malotot dia. Tambah barokah panjang umurna. Amin. Tambah kuat istiqomahna. Tambah pemahaman ilmunya. Tambah manfaat ilmunya. Khusus pikeun anjeunna umumna urang sadaya sebagai masyarakat jeung muridna. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Coba leutikeun besi saeutik. Aduh. Ahyung kieu. Sakali deui mudah-mudahan para guru, para ustadz kita Allah nambih kamanfaatan ilmuna. Amin. Khusus pikeun anjeunna umumna urang sadaya sebagai masyarakat jeung muridna. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Anu terakhir tambah pamajikana. Anu terakhir tambah pamajikana. Bapak-bapak setuju Pak? Bapak-bapak setuju? Ibu-ibu henteu cenah ke budak. Biarin aja. Doa nu terakhir mah tong diteruskeun boa-boa aing balik dicegat ku ibu-ibu di demo. Nu penting doa nu akhir bae nu tadi, mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai kita Allah selalu menambahkan kemanfaatan ilmunya khusus buat dirinya, umumnya kita semua sebagai masyarakat dan muridnya. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dan juga tidak lupa yang saya hormati aparatur pemerintah dari tingkat kecamatan dan juga dari tingkat kelurahan beserta staf-stafnya yang alhamdulillah begitu juga Bapak RW, Bapak RT, semuanya instansi kepemerintahan yang masing-masing sudah mendapatkan amanah dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang kelak nanti Allah akan embankan untuk ditanggungjawabkan camat satu kecamatan, lurah satu kelurahan, RW satu ke RW-an, RT satu ke RT-an. Karena semakin banyak amanah yang kita emban dalam dunia ini, maka semakin banyak pula tanggung jawab kita di hadapan Allah Subhanahu. Makanya orang doakan babarengan, mudah-mudahan Bapak Camat kita, Bapak Lurah kita, RW kita, RT kita dalam rangka melaksanakan tugasnya berhasil di segala komponen maupun di segala bidang laksana kepemimpinannya Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga panjang harapan mudah-mudahan tugasnya langkah demi langkahnya Allah hitung sebagai amal ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dan juga tidak lupa yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu hempak merbayaksa kumpulna ieu patempatan. Tidak lupa pemuda, pemudi yang sudah berjibaku sehingga terjadinya acara ini. Masyarakat bahu membahu sebab ulah ge nyaho kikian teh menang urunan. Benar teu? Benar teu? Benar teu? Ngan yakin aya keneh nu can lunas panggil aing mah. Kaciri nu seuri macan lunas eta. Bapak-bapak, ibu-ibu, sadayana pemuda dan pemudi hempak merbayaksa kumpulna ieu patempatan dalam rangka memperingati kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini, langkah demi langkah kaki yang kita langkahkan ke tempat ini Allah hitung sebagai ciri bahwa kita semuanya cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Duduk kita Allah nilai sebagai cinta Rasul. Amin.
Minum kita pahala cinta Rasul, amin. Makan kita pahala cinta Rasul, amin. Pendengaran kita, penglihatan kita, napas kita pada malam hari ini disaksikan dengan malaikat Allah, semuanya Allah nilai sebagai mahabbah, cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin. Minumnya Allah nilai ibadah, amin. Beakeun aku anak budak ulah disesakeun dia ibadah dia ngaranna eta. Makannya juga ibadah, amin. Beakeun tak kuena ulah disesakeun ibadah. Mudah-mudahan ya Allah, apapun itu gerak-gerik kita, haliah kita, harkat kita pada malam hari ini dinilai sebagai amal ibadah, bahkan ini menjadi wasilah kita akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam pertemuan kita pada malam hari ini mungkin tidak ada kata yang pantas untuk kita ucapkan. Hanyalah panjatan puja yang menjadi penghias rasa kita sanjungkan kepada zat Allah yang maha kuasa, yang murbeng jagat alam raya. Puji yang menjadi penghias hati kita sanjungkan kepada zat Allah Rabbul Izzati yang maha sejati, yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, ihsan, dan diiringi dengan nikmat sehat wal afiyah. Dan alhamdulillah sabab wasilah nikmat sehat wal afiyah kurang sadayana tiasa riung mungkulungna ieu patempatan dalam rangka memperingati kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sekaligus pada malam hari ini diadakan syiar yang disebut dengan ceramah. Ceramah dengan pengajian jelas berbeda. Ceramah mah ngaji resep, lamun teresep penceramah pasti teu laku. Bener teu? Bener teu? Ceramah jeung pengajian beda. Pengajian kajian aya 200 kakak, 300 kakak aing ge nyaho paling ge dalapanan. Eta ge pemain lama dia eta. Betul apa betul? Betul apa betul? Beda jeung ceramah. Syiar itu takrifna mustamilun ala jami'il kul, mencakup kepada keseluruhan. Sebab anu hadir dina ceramah mah nu tilok salat ge aya panggela aing mah. Bener teu? Bener teu? Nu ngahadiran ceramah mah nu edan ge aya, bener teu? Nu tilok ngaji ge aya, bener teu? Sama sakali saya teh tilok ka masjid ge aya. Mustamilun ala jami'il kul, mencakup kepada keseluruhan. Beda jeung pengajian. Ari pengajian mah ngajina ngaji nu geus hobi kana ngaji. Ceramah mah ngajina ngaji resep, lamun teresep aing teu laku ieu urusan ieu. Bener teu? Bener teu? Hot ket anya eta pamuda isuk-isuk geus ieu geus ngahadiran eta nantangna ceramah. Rame keur peuting cenah. Ceramah. Tambah pengajian bedia cenah. Kitu. Geus mantak ceramah mah ngaji resep, lamun teresep aing teu laku ieu urusan ieu. Gitu. Sebab ieu mah syiar. Syiar itu mustamilun ala jami'il kul, mencakup kepada keseluruhan. Sebab ini dia anu hadir nu ngadeunkeun ceramah, nu tilok salat aya, bener teu? Nu tilok ngaji aya, bener teu? Nu edan aya, bener teu? Nu waras aya, bener teu? Geus mudah-mudahan kajian barejeng ngaji resep ieu teh ngajantenkeun sabab wasilah Allah nurunkeun taufik hidayah kana urang sadayana. Amin. Sakali deui kajian ieu ngajina ngaji resep, mudah-mudahan ya Allah ini menjadi wasilah Allah turunkan taufik hidayah buat kita semuanya. Amin. Ya Rabbal. Kenapa taufik hidayah selalu kita harapkan para hadirin sadayana? Karena ibadah tidak bisa diukur dengan postur tubuh. Walaupun ibarat kata otot kawat tulang besi, dia mampu jalan berkilo-kilo, mampu jalan bermil-mil, tapi kadang-kadang musola, majlis taklim, masjid nakaracak imahna can pernah ning si eta mah. Aya nu kitu di dia aya. Kadang ente. Kadang ente. Tuh protes karena tukang salon tuh. Aing mah tugas ngomong doang ieu mah. Bener teh? Gitu. Ibadah itu tidak bisa diukur dengan postur tubuh. Walaupun ibarat kata otot kawat tulang besi, awakna budak keneh jak-jak waringkas, dia mampu berjalan berkilo-kilo, bermil-mil, tapi kadang-kadang musola, majlis taklim, masjid nah hareupeun imahna can pernah ning si eta mah. Aya dia nu kitu aya. Aya dia nu kitu aya. Atuh kitu. Mantak diomongkeun ya ku aing aya. Eta nu ngaran pengajian Bu di kampung saya di Pandeglang, pengajian rutin. Bapak-bapak, ibu-ibu, pamuda ngaranna doang pengajian pamuda. Nu datangna mah huisan deui parsa aing mah. Kalakuan nu kieu ya. Gitu. Eta anu ngaran pengajian rutinan bah di Pandeglang mah beungeutna eta dia tadi parsa aing mah. Jadi kumaha di dia? Di sono Pak di Pandeglang di kampung saya yang namanya pengajian rutin mukanya beungeutna eta dia tadi parsa aing mah.
Jadi kumaha dia sarwa bae kajen teu ngomong kae koeng kaciri dia ditolak ngaji mah maka pacina ge para retot teh tuh ulah dihadekeun dia polongok koeng tambah kaciri bae sia eta mah buat diusapan pacina dulu. Mudah-mudahan ya Allah sekali deui perkumpulan kita pada malam hari ini menjadi sabab wasilah Allah turunkan taufik hidayah kana urang sadayana. Amin. Amin. Nu telok ngaji sing dek ngararaji amin. Nu telok salat sing dek sarolat amin. Nu tukang molototan bae kana salakina ulah molotot deui. Mudah-mudahan ya Allah sekali deui ngajantenkeun wasilah Allah nurunkan taufik hidayah sehingga dengan bimbingan taufik hidayah Allah demi Allah moal aya ibadah anu karasa berat ku awak urang lamun urang geus dibarengan ku taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salamnya semoga selalu senantiasa Allah curahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan rahmat beserta salamnya Allah limpahkan pula kepada para keluarganya amin dan juga kepada para sahabatnya amin umumnya muslimin muslimat dari masyrik sampai maghrib dari Sabang sampai Merauke wabil khusus kita semua yang berkumpul di tempat ini ya Allah mudah-mudahan Allah hujani kita dengan rahmat dan salamnya amin ya Allah ya Rabbang. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya berbicara panjang lebar tadi waktu pembacaan sholawat ada salah satu cerita dari Habib Alwi Al-Maliki. Pada suatu hari dia sedang melaksanakan peringatan Maulid Nabi di Hadramaut di Yaman. Dia melihat salah satu jemaah itu aneh dari pertama tawassul sampai mahalul qiyam sampai berdoa lagi dia masih berdiri terus. Dari pertama ila hadratin Nabil Mustafa dia tetap berdiri di hadapan para ulama. Sampai mahalul qiyam dia juga masih berdiri, sampai duduk lagi dia terus berdiri sampai Habib Alwi ini penasaran bertanya kepada sang laki-laki ini, "Wahai laki-laki, wahai fulan, kenapa kau dari tadi selalu berdiri?" Apa katanya? "Begini wahai Habib, aku pernah bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu Rasul datang ke sekerumunan orang banyak, itu semua orang datang berbondong-bondong menyambut Rasulullah. Ada yang mencium tangannya, ada yang mencium jubahnya. Tapi saya aneh, saya nggak bisa. Kenapa? Karena saya setiap marhaba nggak pernah berdiri. Karena saya setiap baca tola'al badru alaina, saya nggak pernah berdiri, saya duduk. Maka pada waktu itu pantatku nempel di keramik, nggak bisa menyambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan menurut ulama mukasyafah setiap itu tola'al badru alaina membacakan burdah, membacakan salawat, Rasul akan datang ke tengah-tengah kita. Sekali lagi pang dusun-dusun aja lemah macakan salawat tenangtung dia dusun tadu kitu eta ngadela aing loba keneh nu tenangtung tadi. Benar dah? Benar dah? Saya mau tanya, Bu Irna datang, Pak Camat datang atau Pak Lurah datang ke sini, kita nyambut bupati berani nggak duduk-duduk? Hoi, kita nyambut bupati berani nggak duduk-duduk? Hanya Raja Pandeglang, tapi Kangjeng Nabi Muhammad Sayyidul Makhlukot, gustinya makhluk Allah, datang dia dari Yukbay tadi aing nyaho. Betul apa betul? Betul apa betul? Geus matak pang dusun-dusuna jelema marhaba di Yukbay, dusun dia tadak tanu kitu eta. Ih, aing bage dia budak jauh nangtung bae di dia. Udah riuk di dinya airnya ting bating dia. Aing ngomong aing mana kalap heula aing mah. Nyambut aing ge harudang dia, hari nyambut Kangjeng Nabi caricing bae doang nu polongo dia. Tasi eta. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sebabnya? Karena ma min baitin au mahallatin au masjidin quri'a fihi maulidun nabi illa haffatil malaikah. Tidaklah satu tempat, rumah, masjid dibacakan Maulid Nabi kecuali para malaikat akan turun ke tempat ini para hadirin semua. Kita membaca tadi ya Nabi salam alaika, membaca salatullah demi Allah malaikat beribu-ribu datang di tempat ini. Alhamdulillah. Gitu tembongkeun rasa cinta orang pan orang ngomong nage tadi marhaban ya nurul ain, selamat datang wahai cahaya mata, qad tajallaita liqalbi, kau ikat hatiku dengan kerinduan. Sebagaimana doang kumaha jelema rindu kada tangan jelema nu dipake karindu doang kumaha tingali kurang di luar batang para habaib kumaha lamun marhaba masing-masing gaya mereka. Aya nu kieu selamat datang marhaban, mereka menangis karena datang seorang kekasih ke hadapan mereka. Ieu mah marhaba kararieu
Gila aing mah teu gitu teh. Aya nu kitu aya. Disapa dia pengen bisulan kayak dia. Terus ya terus. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali masyarakat Picung Bera pada malam hari ini berjibaku, berkumpul pemuda, pemuji, masyarakat sadayana, urunan dari masih beberapa bulan. Mudah-mudahan apa yang dikorbankan oleh masyarakat Picung Bera, kecil maupun besarnya, sebab yakin kikian teh make duit, bener teh? Bener teh? Make duit kikian ke hadirin sana tenda dibayar kudu duit. Sound systemna duit, kamerana duit, minumana duit, ngondang aing dusun dia budak dia kan aing ya beneran aing duit cenah. Mudah-mudahan ya Allah apapun yang dikorbankan oleh masyarakat Picung Bera kecil maupun besarnya pengorbanannya ini menjadi wujud bukti orang dia cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Amin. Sekali lagi apapun yang dikorbankan oleh masyarakat Picung Bera kecil maupun besarnya ini menjadi wujud bukti cinta orang dia ka Kangjeng Nabi Muhammad. Amin. Dan juga mudah-mudahan hadirin semua cintanya orang Picung Bera kepada Kangjeng Nabi Muhammad bersambut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sekali deui cintanya bersambut dengan Rasulullah. Amin. Karena disadari ataupun tidak cinta yang paling sakit adalah cinta yang tidak bersambut. Betul? Betul? Kaciri tukang ditolak dah. Cinta yang paling sakit itu adalah cinta yang bertepuk sebelah tangan. Ari si eta bogo, ari urang bogo, si eta teu bogo, pan eta nyeri eta kana hate, bener teu? Beuh, lain kira-kira. Gitu. Makanya orang awas ya, mudah-mudahan ya Allah cinta anak orang dia bersambut dengan Rasulullah. Amin. Ya Rabbal. Dan sekali lagi pengorbanannya ini menjadi wujud bukti cinta anak orang dia ka Kangjeng Nabi Muhammad. Amin. Kenapa saya berbicara cinta dengan pengorbanan? Karena cinta tanpa pengorbanan itu omong kosong, cinta tanpa perjuangan itu adalah bohong. Betul? Kalau kita sudah berani mengatakan cinta, berani mengatakan sayang, maka kita harus siap berkorban untuk seorang kekasih. Betul? Aduh, sareuri dah. Makanya tidak ada yang mahal kalau itu sudah berbicara cinta. Betul? Tanyakan pemuda geus gajihan, dipenta duit ku indungna. Ceng, cek mamahna teh. Coba emak minta duit 10.000 bedek nyeuseuf baju dia tadi kamar hareup mani geus barau. Eta pamuda dipenta indungna 10.000 kumaha cek pamuda? Eueuh mak, eueuh. Nu karieu lah ieu. Coba ceng emak cenah minta duit 10.000 bedek nyeuseuf baju dia. Eueuh. Aih kunaon menang 5 menit 10 menit di SMS ku kabogohna lewat WA. Tring ayang beb. Aing hareun wis ceramah deket pemuda ya budak ya hareun aing. Ayang beb cenah. Woi, langsung dibalas. Iya beb cenah. Waduh masuk beban bae bugo. Iya beb cenah. Dibalas deui. HP neng rusak. Aduh. Ngomongna ge manja. HP neng rusak. Tenang beb, ketos magrib kadinya. Geak mau motor kanu kabogohna. Baka di neng mana HP-na? Dibawa ke konter. Ya mang ya, hadekeun. HP kabogoh kula. Waduh. Coba dulu, sabaraha? Iya touchscreen jeung LCD-na. Sabaraha? Oh, 400.000. Tenang, ya. Tah. Uang 400.000 besar. Uang 400.000 besar, tapi terasa kecil bila mana dikorbankan untuk seorang kekasih. Betul? Betul? Makanya cinta tanpa pengorbanan itu bohong. Cinta tanpa perjuangan itu omong kosong. Betul? Kalau kita sudah berani berkata cinta, berani berkata sayang, maka kita harus siap berkorban untuk seorang kekasih. Betul? Orang Picung Bera berbicara maulid, peringatan maulid, cinta dengan Rasulullah, urunan 200.000 3 bulan keneh dia lunas-lunas aing nyaho. Aya nu can lunas aya. Aya nu can lunas aya. Lamun geus ngomongkeun cinta hadirin sadayana. Kalau kita sudah berani berkata cinta hadirin, kita harus siap berkorban untuk seorang kekasih karena cinta tanpa pengorbanan itu bohong, cinta tanpa perjuangan itu omong kosong. Kalau kita sudah berani berkata cinta, apalagi berkata rindu, maka kita harus siap berkorban untuk seorang kekasih. Demi Allah, tidak ada harta yang sayang bila mana harta itu dikorbankan pikeun kabogo. Betul? Betul.
mendingan kasohor dari mendingan urang sohor sanajan bari jengtak tekor gitu harapan kabogoh mah duit naon los pokoknya mah beak gitu padahal mah kita ngajual ranginang ku indungna tuh beak ku pamuda gitu. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbicara cinta. Naon si cinta? Naon si bogoh? Cinta itu cek bahasa santri kieu, al-hubbu syai'un la yura wa la yumassu lakin yuhassu fi sadri. Cinta tidak dapat dilihat oleh mata, cinta tidak dapat diraba oleh tangan, tapi cinta hanyalah dapat dirasakan nyut-nyutan dalam dada. Itulah cinta. Betul apa betul? Betul apa betul? Apa pucuk kebahagiaan cinta hadirin semua? Pucuk kebahagiaan cinta adalah dengan pertemuan, betul? Pucuk kebahagiaan cinta itu adalah pertemuan. Mudah-mudahan ini menjadi wasilah kita akan bertemu dengan Nabi Yuna Muhammad. Amin. Mudah-mudahan ini akan menjadi wasilah kita akan bertemu dengan Nabi Yuna Muhammad. Amin. Dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Pucuk kebahagiaan dalam cinta adalah dengan pertemuan. Betul gak? Betul gak? Beh, eta pamuda ditinggalkan ka Bogoh ke Jakarta 2 bulan gundah dan gulana. Betul. Ditinggalkan ka Bogoh ke Jakarta nginum tengenah, dahar tengenah. Digerokeun pokona mah galau gitulah. Eta bapana pu yang ngomong kana indungna, "Mah, eta si A kunaon teu dikeun dahar." "A, gerak mamah lah, bisik udur." Coba. Mong. Horek gergalau ditinggalkan kabog. Selama 2 bulan gundah dan gulana, merana, siang terbayang-bayang, malam terimpikan. Itu luka yang 2 bulan, gundah gulana yang 2 bulan, itu semuanya bisa sirna hanya satu tatapan dengan seorang kekasih. Begitu kabogoh datang di Jakarta bunga anu aya. Betul. Betul. Makanya ia pucuk kebahagiaan orang dia ya ngayakeun maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pucuk kebahagiaannya kita akan bertemu dengan Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Karena tadi teh lamun urang geus ngomongkeun cinta hadirin indah bae anu aya, bener tak? Bener tak? Geus ngomongkeun bogoh mah atuh komo pancek kanjeng Nabi kieu bahasana yuhsarul mar'u ma'aman ahabbah. Seseorang akan dikumpulkan dengan orang-orang yang dicintainya. Kalau kita duduk di sini alasan cinta Rasul, berkorbannya alasan cinta Rasul, urunana alasan cinta Rasul, urang musyawarah rek muludan alasan cinta Rasul. Demi Allah, apa kata Nabi? Yuhsarul mar'u ma'aman ahabbah. Seseorang akan dikumpulkan dengan orang-orang yang dicintainya. Berarti orang dia kabehan bakal katimu jeung Kangjeng Nabi Muhammad. Amin ya Rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus Ustaz eta kira-kira lamun kami muludan Kangjeng Nabi nyahuan tah henteu? Nyahuan henteu Ustaz? Ja kami ieu muludan capek, anu masak, nu nyieun pais, nyahuan. Sebab cek Kangjeng Nabi kieu bahasana, hayati khairul lakum. Hidupku adalah baik buat kalian. Yang kedua, wa wafati khairul lakum, wafat kula matiku juga baik untuk kalian. Kenapa sebabnya? Tu'radu alayya a'malukum, akan dikemukakan seluruh amal-amal kalian kepadaku. Iya orang kabeh dilaporkan ke Kangjeng Muhammad ku malaikat Jibril. Lapor Nabi Muhammad, orang picung berak kuarikeun muludan rame be pokona mah. Aya pamuda cenah ngaranna si Udin di juru beus eta mah. Matana mah hees ari pais piak 8 si eta mah. Dibejakeun dia. Aya cenah. Ibu-ibu cenah di juru bediukna mah tapi sumutna mah keke. Nyoh eta mah keke nyoh eta mah. Dibejakeun dia bu ulah gagabah eta. Turadu alayya a'malukum, akan dimukakan seluruh amal-amal kalian kepadaku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabeh ieu urang pamaro aitu min khairin. Setiap Kangjeng Nabi melihat kebaikan daripada umatnya, hamidullah, aku memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Berarti penting iya Kangjeng Nabi keur muji urang dia. Alhamdulillah. Apalagi kalau kita berbicara tentang tarikh, berbicara tentang biografis Rasulullah, apa kata Nabi? Man warraha mu'minan faka'annama ahyahu. Barang siapa yang membuat tarikh, membuat biografis orang-orang yang beriman,
faka'annama ahyahu, seperti kita menghidupkan kembali. Berbicara tentang kisah Rasulullah, berbicara tentang tarikh Rasulullah, laksana kita menghidupkan Rasulullah. Waman qaraat tarikhahu, dibaca tarikhnya, dibaca biografisnya, berarti laksana kita menghidupkan apa? Berkunjung bersilaturahmi dengan Rasulullah sallallahu alaihi, berarti orang diukna dina tempat ieu urang keur silaturahmi jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh sifatna umum Pak Lurah. Ngomong nage mukminan, orang-orang yang beriman, man warraha mukminan, barang siapa yang membicarakan biografis orang-orang yang beriman. Kalau kita berbicara para pahlawan, maka laksana kita menghidupkan para pahlawan. Membaca tarikh sejarah para pahlawan, laksana kita menghidupkan para pahlawan. Jol Agustusan mensyukuri kemerdekaan. Naon nu dilakukeun? Dangdutan aing nyaho. Betul kah? Betul kah? Yang saya ingin begini Pak Lurah, Pak Camat. Kalau ada misalkan ini Agustusan, ambil narasumber berbicara tentang sejarah pahlawan revolusi, pahlawan nasional, biarkan dipidatokan, diceramahkan. Kenapa? Sebabnya man qaraat tarikhahu, dibaca tarikhnya para pejabat, dibaca tarikhnya para pahlawan nasional maupun revolusi, faka'annama ahyahu, laksana kita menghidupkan kembali para pahlawan. Esa hilang, dua terbilang, gugur satu, tumbuh seribu. Hadis ini Pak Lurah. Ieu mah datang Agustusan dangdutan, kieu beda mah dangdutan. Lamun aing nu jadi pahlawan dicekekan dia ku aing hiji-hiji. Terido aing mah teh pagawean aing di kitu-kitu, bener aing mah. Iya mah jol Agustusan. Di kelurahan dangdutan, di kecamatan dangdutan. Guru kula Abu Yadim Yati eta baheula lamun muludan kumaha? Lamun Agustusan jam 7 beres salat maghrib santri kumpul. Biasana silsilah heula. Engke beres salat Isya, Abu ya khusus silsilah ka para pahlawan. Dari pahlawan nasional, Pak. Khususun ila hadrati Pangeran Diponegoro Al-Fatihah. Khususun ila ruhi Pangeran Imam Bonjol Al-Fatihah. Terus sampai ke pahlawan revolusi ka dia. Ya Allah, ya Gusti. Itulah namanya kita itu merayakan kemerdekaan. Mensyukuri apa yang telah mereka lakukan para hadirin semua. Doang kieu ya, urang boga imah. Dengekeun. Urang boga imah. Imah menang urang, menang nyieun urang paeh eta imah pake maksiat. Nyeri teh hate urang. Nyeri teh hate urang. Tak wari aing deuk nanya, ieu kemerdekaan menang saha? Menang ulama jeung santrina, menang para pahlawan, hadirin semua, masyarakat, para alimin ulama berjibaku dengan para santri, berjuang untuk apa? Demi berkibarnya bendera merah putih. Geus hasil kuali merdeka, begitu datang hari kemerdekaan, dangdutan dia kabehan. Bener tak? Bener tak? Atuh wajar dia kawalat dia Indonesia. Bener tak? Sebab orang geus kupur nikmat kabehan. Betul? Makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan hikmah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang kuari kumpul di dia ya untuk apa? Untuk membicarakan tentang Rasulullah, untuk mengagungkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga orang tiasa silaturahmi di dia. Alhamdulillah. Pan orang henteu muludan mah hese hayang silaturahmi kieu. Bener teu dulur? Nah kitu urang ayeuna mah biasa urang tiasa silaturahmi. Sebab cenah ge kieu hadirin, al muslim akhul muslim. Jelema Islam eta jeung jelema Islam teh dulur. Kamislil jasad, lir saperti jasad. Sakali deui, Islam jeung Islam eta dulur, doang jasad. Ya jasad mah kieu ya, ngekeun ya, ieu jasad ya. Ti dieu sampai ka dieu ngaranna jasad. Tangan juz'un minal jasad. Juz dari jasad. Kaki juz dari jasad. Jelema Islam jeung jelema Islam kudu doang jasad. Lamun batur susah, kita harus merasa susah. Doang teu beda halna doang kieu. Lamun urang najong suku, naon anu aduh? Sungut lin. Tapi kurang tah sungut mantuan. Doang jasad Islam jeung Islam. Suku labu gepluk bae. Henteu kieu eta sungut, henteu kieu badog kita ku dia. Henteu. Kata aja men, aduh cek sungut diusapan pan kuleungeun kieu lain. Ngeranyit iga aduh. Gitu lain.
hulu nyeri. Naon anu mantuan? Leungeun mencetan. Betul. Oh gitu tak orang hirup di masyarakat kudu doang gitu. Kudu doang jasad, tetangga kasusahan, urang kasusahan, lir seperti urang jasad, urang najong sungut anu aduh dicekal ku leungeun. Benar? Nyeri hulu siap leungeun bari kikieuan. Benar? Ateul, siap. Betul. Laksana jasad cenah ge hadirin sadayana. Kitu urang hirup mah cenah ge jeung tetangga jeung dulur. Ulah sok masing-masing hirup mah. Kitu kudu doang jasad, ngan ulah doang nu hiji. Si eta mah egois, teu usim tiris, teu usim panas, deuk eueuh cai, pokona mah waktu hudang mah hudang bae si eta mah egois, si eta mah mau maneh. Naon coba? Ih, pan seuri tah si eta. Ih, egois. Egois si eta mah pokona mah rek teu usim tiris, eueuh cai, waktu hudang mah hudang bae si eta mah. Rek gering panas tah, dek nirisan tah, hayang hudang mah hudang bae si eta mah. Hudang si eta mah hudang. Naon coba? Bu, naon eta naon, Bu? Naon, Bu? Naon, Bu? Ih, seuri deui si eta mah. Coba, Bu. Eta ngomong nu kitu aya henteu dusuna aya. Seperti aya kue anu mulir doang pereng ngaranna kue kontol bebek. Bener teu? Dusun teh aing ngomong jah henteu. Kue naon tadi teh? Tuh wanian tuh. Kue naon? Kontol bebek. Sakali deui, kue anu mulir teh anu mulir gitu tah. Kue naon, Bu? Kue kontol bebek. Kuari urang leungitkeun bebekna tinggal. Ayo dia. Teu wanian teh si eta deh. Ih, pancek aing kue anu mulir tina tarigu. Kue naon tadi teh? Kue kontol bebek. Jawanian si eta, coba urang leungitkeun bebekna tinggal. Itu teh dae. Ulah egois hirup hadirin sadayana. Aya nupang egoisna dina awak urang eta tah si eta. Si eta mah kadang-kadang hulu mah hees, si eta mah hudang. Ih ulah ngeres da pikiranna. Ih aing mah ngaji ieu mah. Ih. Gitu. Atuh gitu. Aya dina jasad urang eta nu tukang anu paling egois eta Pak. Egois ngapit dia teh eta mah. Egois. Coba anu lainnya nyeri hulu diusapan ku leungeun. Benar? Nyeri beuteung leungeun siap kieu. Benar? Teu kuat mulus beuteung, cek jubur geura kaluarkeun. Benar? Tapi si eta mah lain deui tah si eta mah tah. Pokona mah dek nyeri hulu, dek mulus beuteung, rek parnas tiris, waktu hudang mah hudang bae si eta mah. Geus mantak lamun aya RT egois dak dia mau maneh bae ganti dak ngaranna RT eta lah lurah egois lurah terus rek musyawarah lurah ih saya mah tuh palurah tuh kenapa sebabnya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena cek ulama manusia itu terbagi kepada 3 kriteria. Dina kitab taklim ulama berkata yang pertama ada yang disebut dengan rajulun, laki-laki sejati. Yang kedua ada yang disebut dengan nisfu rajulin, separuh laki-laki. Yang ketiga wala syai'a, tidak ada apa-apanya, tidak termasuk laki-laki sejati dan tidak termasuk kepada kategori setengah laki-laki. Siapa itu laki-laki sejati? Hadirin semua, laki-laki sejati adalah man lahu ra'yun shaibun. Orangnya punya ilmu, dia punya pendapat, dia hebat, punya pangkat, RT, RW, lurah, camat, ustad, kiai. Wa yusawiru, daek musyawarah jeung batur. Lamun geus masuk kepada kategori musyawarah berarti naik narima pendapat kakarak ngaranna lalaki. Horeng lalaki eta nu daek babarengan, nu daek musyawarah. Man lahu ra'yun shaibun, dia punya pendapat yang benar, dia pinter, dia punya pangkat, dia RT, dia RW, lurah, camat, tapi apapun itu dia sering bermusyawarah dengan masyarakatnya. Kenapa sebabnya? Karena kita diberikan contoh oleh Rasulullah. Rasul adalah man lahu lam yakun abtana minhu. Tidak ada yang lebih pintar daripada Rasulullah. Gak ada yang lebih pandai daripada Kangjeng Nabi. Tapi Kangjeng Nabi menempatkan suatu perkara selalu bermusyawarah dengan masyarakatnya dan mau menerima pendapat orang lain. Kakarak ngarana lalak top kakarak. Ayat nu kadua
nisfu rajulin, separuh laki-laki. Separuh laki naon kitu tah? Bencong. Separuh laki naon? Bencong atau banci. Wah. Lebay teh kikian eta. Wah. Jelema kumaha tanu kitu? Man lahu ra'yun saibun wala yusawiru. Jelema nama pinter. Masantrena heubeul. Ustad, kiai, RT, RW, lurah, camat. Tapi wala yusawiru, sayang dan ironisnya mamawa maneh besi teh mah cilek-cilek kana tetangga jeung dulur. Kajan RT nu kitu ngaranna RT beng. Lurah mamawa maneh lurah beng. Camat mawa maneh camat beng. Kiaina poho aing poho. Moal dia kiai mah moal. Moal henteu. Gitu. Yang kedua itu adalah nisfu rajulin, separuh laki-laki. Separuh laki-laki itu apa? Man lahu ra'yun saibun, jelema nama pinter, punya pendapat yang benar, boga pangkat, ustad, kiai, RT, RW, lurah, tapi wala yusawiru, sayang dan ironisnya dia tidak pernah bermusyawarah dengan masyarakatnya. Jojong besi eta mah kumaha aing bae. Nu kitu ngaranna beng. Nu kitu ngaranna beng. Nu katilu anu terakhir wala syai'a. Wala syai'a tidak termasuk kepada kategori laki-laki, tidak termasuk kepada kategori bencong. Nanaonan berarti laleur sieun. Nu kumaha teh jelema nu kitu? Diajak ngaji, hese, diajak gotong royong, hulap, diajak berjamaah, ngedot. Mulai isukan ganti nu kitu mah laleur dak karena nu kitu mah. Bener tah? Geus mantak hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Agama Islam itu agama musyawarah. Agama yang dipimpin oleh Rasul Kangjeng Nabi dalam menentukan apapun itu, Kangjeng Nabi tidak pernah tidak musyawarah, selalu bermusyawarah. Padahal walam yakun abtona minhu, tidak ada yang lebih pintar daripada Kangjeng Nabi, tapi Kangjeng Nabi selalu bermusyawarah jeung masyarakatna. Siapa itu Kangjeng Nabi? Kangjeng Nabi menyandang pangkat sebagai Sayyidul Anbiya, gustina Nabi Allah. Kangjeng Nabi menyandang pangkat sebagai Sayyidul Makhlukat, gustinya makhluk Allah, Pak. Lengan ukur sagede camat, lengan ukur sagede gubernur, sagede kiai, sagede presiden, tapi Sayyidul Makhlukat, gustinya makhluk Allah. Tapi Kangjeng Nabi selalu bermusyawarah jeung masyarakatna. Pangkat dikesampingkan jeung masyarakat mah musyawarah. Itulah akhlak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya aku pinggan. Kangjeng Nabi itu modal utama untuk membawa umatnya ke jalan Allah. Yang pertama dengan sifatnya sidik. Apa? Naon ceng tadi? Sidik. Naon sidik? Jujur. Tilok ngabohong. Tilok ngabohong. Kangjeng Nabi mah hadirin. Ya. Nah hiji waktu Kangjeng Nabi detik-detik mau meninggal dunia. Kangjeng Nabi didatangi oleh malaikat Jibril. Muhammad, gak usah la tahzan ya Muhammad. Gak usah risau Muhammad. Dari bumi sampai langit, malaikat semuanya berbaris-baris siap menyambut ruhmu wahai Muhammad. Bidadari kerdangdan Muhammad, surga kuari-kuari bagusan siap untuk menyambut ruhmu wahai Muhammad. Detik-detik meninggal dunia, Nabi Muhammad didatangi oleh malaikat Jibril. Apakah Nabi terpesona? Tidak, Nabi cicing bae. Sampai malaikat Jibril kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Gusti, Nabi Muhammad beuteung harneun di beres surga. Ari kitu coba tanya di hayang naon ka ditu Muhammad, hayang naon? Balik deui eta Jibril, Muhammad, sekarang ini bidadari sudah siap menyambut ruhmu. Para malaikat ribuan dari bumi sampai langit menyambut ruhmu. Pintu langit yang ketujuh semuanya sudah terbuka siap untuk menyambut ruhmu wahai Muhammad. Apa jawaban Kangjeng Nabi? Lamun aing asup ka surga kumaha urang picung bera. Bagaimana dengan umatku wahai Jibril? Tolong tanyakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kangjeng Nabi ditawarin sorga oleh Allah, laingan ukur duit 10 juta, laingan ukur duit 1 miliar, 1 triliun, sorga Allah tawarkan. Tapi Kangjeng Nabi tidak pernah terlena dengan yang namanya sorga. Siapa yang dipikirkan? Kita sebagai umatnya. Betul? Betul. Tak kuari lamun urang mah ulah ngomongkan surga heula palurah. Cek palurah teh ka dieu. Iya duit 1 juta jang dia ya teh ieu. Ulah bebeja dia kana sasaha kana tetangga ya. Cokot taulah teh. Hei, cokot taulah teh. Atawa palurah menang duit ti pacamat. Palurah ya. Ieu duit 10 juta jang palurah ya. Ulah bebeja kana RT kana RW geus pokona jang palurah bae mah. Cokot taulah. Cokot taulah. Kangjeng Nabi sorga ditawarin tidak pernah terlena. Kangjeng Nabi bidadari ditawarin tidak terlena. Urang
jangankan sorga, dengan uang 10 juta kita rela mengorbankan masyarakatnya. Betul. Inilah Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jujur tante, jujur tante kanjeng Nabi. Urang ditawaran cek Bu Irna teh, Pak RT kadia Pak RT, datang kan Bu Irna, ya Pak RT iya duit yang Pak RT ulah bebeja ka masyarakat Picung Bera, cokot taulah ya, cokot taulah, cokot RW ya 10 juta jang RW ya, ulah bebeja ka masyarakat, cokot ulah Ustad ya iya jang Pak Ustad 10 juta ulah bebeja ke masyarakat, jang Pak Ustad khusus imati ibu cokot taulah, cokot kantongan cek budak ke. Kangjeng Nabi bukan hanya ditawarin uang, sorga Allah tawarkan, bidadari bahkan para malaikat siap untuk menyambut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kangjeng Nabi tidak pernah terlena dengan semua itu. Siapa yang diingat? Kita sebagai umatnya, hadirin semua. Alhamdulillah siddiq. Kangjeng Nabi jujur, tidak pernah berbohong. Para hadirin semua, sorga Allah tawarkan, Kangjeng Nabi tidak pernah terlena. Betul? Bidadari siap untuk menyambut Rasul, Nabi juga tidak terlena. Betul? Urang mau ulah ke surga, kabin ulah ditawaran surga, ya Pak Camat 10 juta ulah bebeja karena masyarakat, ya Pak Lurah ulah bebeja ke masyarakat 10 juta, Ustad ya cek Bu Irna teh jang Pak Ustad ulah bebeja ke masyarakat, cokot taulah. Kangjeng Nabi lengan ukur 10 juta, Kangjeng Nabi lengan ukur 1 miliar, sorga Allah tawarkan, Kangjeng Nabi Muhammad tidak pernah terlena. Siapa yang diingat? Kita sebagai umatnya, hadirin semua. Apa kata Nabi Muhammad? Wahai Jibril, aku disambut oleh para bidadari, aku disambut oleh para malaikat, pintu surga semuanya terbuka, aku masuk sorga. Bagaimana dengan umatku? Aku tidak mau masuk sorga kalau umatku orang Picung Bera tidak masuk sorga. Subhanallah. Inilah cintanya Nabi Muhammad kepada kita. Alhamdulillah, surga lain 10 juta. Betul? Siddiq. Inilah jujurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sangge sidik naon, hayang main kana pamuda bae. Sifat Rasul hiji sidik, dua nu bener sih. Hiji sidik, dua amanah. Amanah, tidak pernah dia khianat. Mustahil khianat. Pada suatu hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam turun ayat Al-Yauma Akmaltu Lakum. Cek hiji riwayat, ayat ini turun 80 hari lagi Rasulullah meninggal dunia. Kangjeng Nabi turun ayat ini bertepatan dengan Haji Wida. Waktu ke khutbah turun ayat ini para hadirin semua. Khutbahnya apa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Apa khutbah Rasul? Kia ya khutbahnya ya ma'syarul ashab, wahai para sahabat. Aku sudah lama bersatu dengan kalian. Muncul kurang bahasa dia tema. Urang geus babarengan kebal, tim meletak sampai ke meletek. Kuari urang geus kebal ngan bilih bisi. Ada suatu dosa yang pernah aku lakukan, dosa nu karasa, dosa nu teu karasa. Gerak ya, ayo masyarakat, gerak maju. Kula boga hak naon ya jeung masyarakat. Sahabat hanya diam, cicing be masyarakat. Kajian heueuh ge meureun izin ka Kangjeng Nabi, bener teu? Tapi saking hebatnya seorang pemimpin yang siap dikoreksi oleh masyarakat, Kangjeng Nabi berkata lagi, wahai para masyarakatku, andai kata saya dosa, pernah punya dosa dengan kalian, dosa nu karasa, dosa nu teu karasa, gerak mumpung kuari keneh kula teu sanggup dibalas di akhirat kelak, mumpung kuari di dia gerak balas kula hayang dikisos. Cicing be para sahabat. Nu katilu, yang ketiga cek Kangjeng Nabi, wahai para sahabat, siapa yang pernah aku sakiti, siapa yang pernah aku zalimi, barangkali ada dosa yang terasa maupun yang tidak terasa, geura nangtung balas abdi, ya Allah ya Gusti. Padahal Kangjeng Nabi lengan ukur sagede ustaz, lengan ukur sagede kiai, lengan ukur sagede abuya, lengan ukur sagede presiden, tapi sayyidul makhlukot, gustinya makhluk Allah, tapi dia siap mengaku kesalahan di hadapan umatnya. Inilah seorang pemimpin yang hebat, yang siap dikoreksi. Ima kedeng-kedeng dikoreksi, dihukum. Dia. Dala tuh Nabi tuh. Kangjeng Nabi mah Pak sayyidul makhlukot, Nabi yang 124.000, demi Allah tidak akan pernah ada kalau Allah tidak menciptakan junjungan kita Nabi besar Muhammad
Makanya Kangjeng Nabi Muhammad menyenang pangkat sebagai Sayyidul Anbiya, gustinya Nabi Allah. Rasul 313 demi Allah tidak akan pernah ada kalau Allah tidak menciptakan junjungan kita Nabi besar Muhammad. Pangkat dia Sayyidul Mursalin, gustinya Rasul Allah. Bahkan bukan hanya para rasul, malaikat, surga, aras, loh mahfud, langit, bumi, kita semua demi Allah tidak akan pernah ada kalau Allah tidak menciptakan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kata Allah, laulaka ma khalaqtul aflaq. Jikalau bukan karena engkau Muhammad, jikalau karena bukan engkau Muhammad, aku tidak akan menciptakan cakrawala ini. Adanya langit bumi, adanya surga, adanya aras, itu adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangkat yang dia sandang Sayyidul Makhluqat, gustinya makhluk Allah. Tapi Kangjeng Nabi Muhammad tidak pernah terlena dengan yang namanya jabatan, siap untuk dikoreksi dan disalahkan di hadapan orang banyak, apalagi dengan masyarakatnya, mengakui kesalahannya. Inilah pemimpin yang hebat. Betul, betul. Ima diprotes, dihukum, indah. Ayo katakan begitu. Dalam Kangjeng Nabi Muhammad tuh, Kangjeng Nabi begitu yang ketiga kali berkata, siapa yang pernah aku sakiti? Berdiri seorang sahabat, aku ya Rasulullah, kata Ukasa. Hasa ya Ukasa, kadia Ukasah kadia. Aya naon gitu. Waktu ke perang Badar, Gusti naik onta. Sugan abdi mah Gusti terek eureun rek turun tina onta. Ku abdi rek disanggap panangana, tapi Gusti teh lempang deui. Gusti teh ngebug onta. Ari kitu nu kagebug, naon eta? Tonggong aing Gusti gitu. Cek Ukasa, tonggong abdi nu kagebug. Cek Ukasa, Kangjeng Nabi kekeh hayang dibayar. Wahai Bilal, ambil qodib yang dulu aku pakai pernah perang Badar. Canda karitu kana Aisyah, canda karitu kana Fatimah. Tongkat yang dulu pernah aku pakai perang Badar. Ya Allah, ya Gusti, seorang pemimpin yang besar, pangkat yang dia sandang san Sayyidul Anbiya, pangkat yang dia sandang Sayyidul Mursalin, pangkat yang dia sandang Sayyidul Makhluqat, gustinya makhluk Allah, tapi dia siap dihukum dengan kesalahannya. Inilah pemimpin yang hebat, hadirin sadayana. Betul? Aya pemimpin itu aya? Aya pemimpin itu aya? Bahkan pada waktu itu berdiri siapa? Abu Bakar As-Siddiq. Ukasah nyaho teu kana aing Abu Bakar, hartaku habis untuk perjuangan Rasulullah. Aku tinggalkan rumah di Mekah, berhijrah dengan Rasulullah. Aku tinggalkan semua hartaku demi untuk Rasulullah. Ulah ngebuk Muhammad, ngebuk aing sarua jeung ngebuk Muhammad. Wahai Abu Bakar, cek Kangjeng Nabi, diuk ieu mah dosa abah. Abu Bakar siap untuk menjadi pengacara pembela Rasulullah. Betul? Siap untuk menjadi pengacara membela Rasulullah. Beda jeung nu kuari, geus masalah kuari mah nyewa pengacara. Kangjeng Nabi tidak mau menerima pengacara daripada Abu Bakar. Betul? Inilah pemimpin yang hebat, hadirin sadayana. Betul? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai Umar pun berdiri siap untuk menjadi pengacara Rasulullah. Setelah Umar siapa? Utsman juga berdiri. Hasan dan Husain cucunya juga berdiri. Untuk apa? Untuk menjadi pengacara Rasulullah, pembela Rasulullah. Tapi Kangjeng Nabi tidak menerima semua itu. Kenapa? Sebabnya karena Kangjeng Nabi, hukum yang diberikan oleh Allah bukan hanya berlaku buat dia. Siapapun yang sudah melanggar hukum, rek masyarakat kecil maupun dia adalah masyarakat penengah, lurah, camat, siapapun itu yang sudah melanggar hukum wajib dihukum. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Ukasah hideng, Ukasah boga akhlak, dia pantang untuk menjatuhkan pemimpin di hadapan orang banyak. Ya iya di kakarak mah masyarakat deh. Kadang-kadang ngagorkan pemimpin dina mimbar, ulah orang mah, ulah sok kikituan, ulah. Hadirin, ulah kikituan. Lihat Ukasah diberikan kesempatan untuk memukul Rasulullah. Apa? Ukasah tidak mau menjatuhkan Rasulullah seorang pemimpin. Begitu itu Kangjeng Nabi, silahkan wahai Ukasah, kau pukul aku. Ukasah tidak memukul, malah dia merangkul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aplikasinya Kangjeng Nabi pemimpin yang bijak, siap menerima kesalahan dan siap menerima hukuman. Dan Ukasah tahu diri seorang bawahan yang pantangan menjatuhkan harga diri seorang pemimpin. Betul? Makanya kudu saling jaga masyarakat jeung pemimpin. Insya ulah kabaku-baku kabar hoaknya cengnya ini macam-macam ya hoak waria ya gitu dina YouTube segala macam berita segala macam share padahal bohong. Awas ulah gegabah ceng,
Ulah gagabah. Ya, kenapa sebabnya? Ini sayang dengan negara kita, Pak. Sekarang begini, kalau kita berbicara sejarah, kula ngaji muar luhur-luhur ya. Indonesia biasa dimanaan bahasa Indonesia. Arabi bahasa wari orang makanya nisbat. Indonesiun, Arabiyun, maknana bangsa Indonesia. Perhatikan supaya pintar seketik ya. Arabiyun, bangsa Arab, Indonesiun, bangsa Indonesia. Kalau sudah berbicara bangsa, di situ ada perbedaan suku. Berbicara bangsa, di situ ada perbedaan bahasa. Berbicara bangsa, ada perbedaan agama. Berbicara bangsa, di situ ada perbedaan pulau hadirin sarjana. Arabiyun, bangsa Arab, dari Saudi Arabia sampai Iran, Irak, Maroko, Mesir, semuanya bahasa Arab, betul? Agamanya Islam, betul? Tapi mereka kenapa tidak dapat bersatu sampai sekarang? Lihat Indonesia, Indonesia beda bahasa, Indonesia beda suku, Indonesia beda pulau, dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indo. Kenapa Indonesia sampai sekarang masih bisa bersatu hadirin semua? Jangan terprovokasi dengan hukum khilafah di Indonesia ini. Cukup dengan Pancasila. Setuju? Setuju? Mari kita lihat hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Arabiyun, bangsa Arab. Saudi Arabia bahasa Arab. Pindah ke Yaman bahasa Mesir bahasa Arab. Irak bahasa Arab. Iran bahasa Arab. Maroko bahasa Arab. Palestina bahasa Arab. Agamana 85% semuanya Islam. Dari Makkah, Saudi Arabia sampai ke Irak, Iran, Maroko semuanya Islam. Pertanyaan saya, hanya berbicara suku Pak, sepeninggal Saddam Hussein, Arab Saudi ancur-ancuran sampai sekarang. PBB mendamaikan, tidak mampu mendamaikan, hanya berbicara suku Suriah dan suku Kurdi, betul? Tapi lihat Indonesia, Indonesia beda suku, Indonesia beda pulau, Indonesia beda bahasa, Indonesia beda yang namanya sensitif, beda agama, tapi Indonesia dapat bersatu dalam undang-undang entos orang mah cek kumaha kolot bae. Syekh Nawawi lain teh nyahueun kana khilafah, betul? Hasyim Asy'ari lain teh nyahueun kana khilafah, betul? Itu wali. Saha deui? Syekh Khalil Bangkalan lain teh nyahueun kana khilafah, betul? Makana wajar Syekh Wahab ngomong gitu. Cek Syekh Wahab, dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indo. Omongan ulama eta horeng mah Masya Allah. Makanya jangan terprovokasi dengan ideologi-ideologi yang baru. Tempat khilafah hancur hadirin. Irak, Iran berpecah belah menjadi dua negara, betul? Lihat Maroko juga, betul? Bahkan Masya Allah sampai kuari Arab hancur-hancuran. Tapi Indonesia beda agama, beda suku, beda bahasa, beda apapun selalu bersatu. Berbeda tapi tetap satu jua. Cukup dengan undang-undang Pancasila dan pijakan 45 insya Allah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya hikmah maulid. Jangan terprovokasi. Coba kuali nulis jadi haji ya, urang jarah di pakom Kangjeng Nabi bah. Baju orang ngomong kieu lah, ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin. Urang care kanan teu budak Arab. Care kanan. Bid'ah, hurafat. Betul? Benernya bajunya? Bid'ah, hurafat, haram. Laju anu paeh urang tahlilan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Care kanan teu? Care kanan. Bid'ah, hurafat. Laju urang muludan di ditu. Care kanan teu? Care kanan, bid'ah, hurafat. Di Indonesia muludan bebas tak? Sampai nutup jalan bebas tak? Sekarang saya mau bertanya, hebat mana khilafah dengan Pancasila? Titik. Jawab ayo. Indonesia sudah aman. Ulah di otak-atik hukum khilafah hadirin semua. Betul? Makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indo. Bahkan hebatnya Al-Quran, hebatnya hukum agama kita hadirin. Pak Camat, Pak Lurah, sebelum jauh-jauh hari
dari tokoh NKRI, dari Buddha, dari Hindu, dari Katolik merumuskan undang-undang penistaan agama. Quran sudah lebih dulu 1400 tahun yang lalu. Apa kata Allah? Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, janganlah kalian semua mengolok-olok orang-orang yang tidak menyembah Allah. Bila mana kita olok-olok mereka, payasubullah, maka mereka akan mengolok-olok Allah, adwan, memusuhi bigori ilmin, tanpa pengetahuan. Ternyata undang-undang penistaan agama sudah ada dalam Al-Quran. Betul. Makanya kalau ada orang yang mengatakan Islam tidak demokrasi, Islam tidak nasionalis, ciri jelma goblok yang tidak tahu dengan Al-Quran. Betul. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah kemuliaan Islam yang ada di Indonesia. Yang kedua, Islam agama demokrasi. La ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghoi. Tidak ada paksaan dalam agama. Silahkan kita bernasionalis, kita berdemokrasi, betul? Tapi walaupun demokrasi dan nasionalis, kita punya prinsip yang pakem kode etik. Lakum dinukum, untukmu agamamu dan untukku agamaku. Makanya saya tekankan bagi anak-anak remaja, geus ulah daeklah diajak-ajak ka dieu. Geus ngaji bae ka Kiai Lembur. Ngaji bae ka Ustaz Lembur, geus ulah sok macam-macam. Apa? Aing gila tan gitu. Ulah sok gituan geus, jojong bae, jojong. Terus kan ngaji kaki lembur terus ngaji. Nya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat sekali lagi, Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Inna inna khalaqnakum min dzakari wa unsa." Sesungguhnya kami menciptakan manusia terdiri daripada laki-laki dan wanita. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, dan kami jadikan mereka bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, lita'arofu, untuk saling mengenal. Kulan dek nanya, ayatna di Mekah tah, di Arab Saudi tah, apa di Indonesia? Ayo jawab. Eta ayat eta berlakuna di Arabia tah, apa di Indonesia? Jawab. Mereka berpecah belah, betul gak? Betul gak? Mereka berpecah belah, tapi lihat Indonesia dari Sabang sampai Merauke, mereka bersatu. Masya Allah, inilah karamat Wali Songo. Kama qala Abu Ya Muhtadi Cidahu. Iya karamat Wali Songo. Hadirin sadayana, lihat Arab Saudi, semenanjung Saudi Arabia, semuanya Islam. Seperti kejadian kemarin, suku Suriah dan suku Kurdi, mereka sholat Jumat berbarengan. Setelah sholat Jumat mereka perang. Ini Allahu Akbar, ini Allahu Akbar. Mereka saling bom, ujungnya masjid hancur. Islam terakur. Tapi lihat Indonesia, bukan hanya dengan orang Islam, dengan orang kafir pun kita akur. Alhamdulillah. Makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ngaji nuker ngobong ulah ka provokasi kudu kitu. Ngaji geus iklam anal awamila kali itu. Ngaji. Naonna? Ngaji geus. Geus ulah iluan rumah, ngaji nu bener ngaji. Lain bisik leungit ieu santri hook. Hook ulama ieu. Gitu. Ngaji bener-bener ngaji. Non sebabna hadirin, karena cek Kangjeng Nabi, pada ad-dinu ghoriban fasayarji'u ghoriban fatubanil ghuraba. Islam pertama datang ke muka bumi ini dalam keadaan asing. Setelah Islam terpancar ke seluruh penjuru dunia, Islam datang ke kita, Islam akan kembali dalam keasingan. Survei membuktikan anu ngaji geus eueuh. Bener tah? Benar tak? Mantap. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan hikmah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita semua termasuk kepada salah satu orang yang cinta dengan Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kumpulnya kita di tempat ini, mudah-mudahan ini sebagai bentuk cinta kita kepada Rasulullah, sehingga termasuk kepada kategori yuhsadul mar'u ma'aman ahabbah, seseorang akan dikumpulkan dengan orang-orang yang dicintainya. Mudah-mudahan kita semua akan berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu saja barangkali yang dapat saya sampaikan, kurang dengan lebihnya saya mohon maaf. Barangkali ada kata-kata yang salah, itu datang daripada kebodohan saya, yang benar datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.